Private. Looks like the Germans are pulling out of the city and regrouping on the surrounding hilltops, sir. Jeez, we gotta get that city secured right away. Let's roll 'em out. Okay, nächster Einsatz. Un diesmal muss ich strategische Punkte einnemme. Oh. Genau vier Stück. Do wart gleich mal die erste. Nummer 2. Der dritte un do is der vierte. Un in knapp 5 Minuten gibt's Verstärkung. Geil. Was hammer do? Vier Panzer. Zwo Mopeds. Churchill. Your orders, Commander? Ja, fünf Panzer. Reparatur. Die setze mer auf die 3 wieder. Right, sir. Moped. Mit einem Scout. Wart einmal. On my way, then. Komm mir auf Seiten. Backs to the wall! Was möcht er? French come! Nein, we must wait for the Obersturmführer. Only a high-ranking officer can give that kind of order. Was sagt er? Sure thing. Jetzt brauch ich erstmal meinen Scout. Pass auf. Your orders, Commander? Your orders, Commander? Ja, der bleibt einmal da rum. Right, sir. Right, sir. Right, sir. Panzer auf die 2. Jetzt werd ich mal da vore marschieren. Mal schauen, was los is. Herr Scout, etwas schneller, wenn ich bitten darf. Sin mer da? Wird das. Pass auf, gleich mal speichern. Sure thing. On my way. Und dann schauen wir mal. Ja, wie schaut denn aus? On the double. Kein Schwein daheim. Ja, die werden sich gleich freuen, wenn ich auftauch. Ich weiß nicht, ich soll da reinfahren. Das könnte sich vielleicht als Fehler herausstellen. Aha, ein StuK. Panzer 4, mehr nix. Scheiße, wie krieg ich den raus? Ich probier's mal. Oh. Doch nicht. Ja, das war der erste. Aber der zweite. Schaden 42. Pass auf, ich fahr mal rein. On my way. Vorsicht! Your units are under attack. You captured a flag. Ja gut, das war's schon mal. Your orders, Commander? Dann könnt ich gleich mit der Vierer fahren, oder? Your orders, Commander? Ja, so, mit dir langsam. Pass auf, Buam. Dann könnt ich eigentlich da reinfahren, oder? Was sagst denn? Yep. Mopeds. Ready for recon, sir. Ja, stell dich da vore. Closing in on target, sir. Do Feind? Ich hoff emol nit. Sonst moin ich, geht's mir drickert. Ja, pass auf, in 10 Sekunden gibt's Verstärkung. Das wart ich noch ab. Und dann kann ich aufbrechen, gell? Aber wohin? In den Norden oder in den Westen? Reinforcements have arrived. Wo? Was krieg ich denn? Einen Jeep? Und zwei Panzer. Ja gut. What now, sir? Right, sir. Kein Sniper? What now, sir? What now, sir? Ja, schaut nix aus. Na gut. Moving out. Was, es gibt nochmal Verstärkung. Geil. Diesmal übertreibt das, gell, mit der Großzügigkeit. Das bin ich gar nicht gewohnt. Ja gut, ich tät mal sagen, wir fahren in den Norden. Rifleman at your service, sir. Alle fit? Schon, oder? Bei der Reparatur. Your orders, Commander. Oh. Any orders? Your units are under attack. Cover me. Ein Panzer III. Ja, war schon. Wipe 'em out. Den haben wir schon pulverisiert. Ja, guter Mann. Geh in Deckung. Orders, Commander. Ein Jumbo. Achilles. Schaden 74. Oh. Das ist ja. What now, sir? Pass auf, den lass ich da. Soldier ready. Und den schick ich noch um. Ja, und? Soldier ready. What now, sir? Oder, schon geh. Your units are under attack. Wo? My toll. Oh, Panther. Gottes Willen. Flank them from the right. Ein Panther, der hat meinen Ding platt gemacht. Oh. Oh, Scheiße, warte mal. Da kommt der Feind von hinten. Ready, sir. Soldier ready. Destination clear. Reporting. Let's get things going. Sneaking to position. Pass auf, jetzt muss ich das anders machen. Ich brauch nämlich einen zweiten Scout. At your disposal, sir. Oder warte mal. Da könnt ich doch. Bazooka Fighter. Your orders, Commander? Da rein. Aufpassen. Rifleman at your service, sir. Wie schaut denn aus? Nein, da bleiben. Rifleman at your service, sir. Ja, wo fahrt ihr spazieren? Yep. Flank them from the right. Flank them from the right. Den hab ich beschädigt. Ganz gut. Changing position. Ich doch nicht. Ja, so mal, ja. Ich bin ein Schlamassel. As you ordered, sir. Rifleman at your service, sir. What now, sir? Mein Scout. Ah, da ist er. Ready, sir. Und ihr doch? Your units are under attack. Yeah. Get him! Ja gut, das war der Panther. Any orders? Nächster Panther. Nur Stuck. Scheiße. Okay, Leit, das war der Stuck. Ja, so mehr, ja? Shoot 'em all! Oh. Jetzt hab ich den Panther beschädigt. Ja, das freut mich. Waiting for your orders. Also, Freiwillige. Flammenwerfer. Ja, wo sind se? Flamethrower present, sir. Antreten. Understood. Es wird befördert zum Panzerfahrer. Was hab ich denn da? Ein Panzer 4. Ja, wobei. Panzer bleibt Panzer, gell? Bazooka ready, sir. Die steigen nämlich durch. What now, sir? Ja, da sind se. Beeilung, nicht, dass die noch mal kommen. Das weiß man bei den Nazis nie. Ready for your commands. Und jetzt hab ich einen Panther. Ganz gut. Ready, sir. Understood, sir. Pass auf, dreh dich mal um. Changing position. Understood, sir. On the double, sir. Bazooka ready, sir. Rifleman at your service, sir. Ja, schau dir mal da um. Changing position. Ready for recon, sir. Und der Scout, der marschiert einmal da auf. Ja, wie schaut's denn aus? What now, sir? Here I am, sir. Ja, da ist er. Ja gut, da ist ein bisschen eng. Ready and willing. Er kann eigentlich, warte mal, ich fahr mal da rein. Wenn du reinkommst. Reinforcements have arrived. Und es gibt schon wieder Verstärkung. Ja, ich seh schon, die gleiche Portion. Rifleman at your service, sir. Aber ich mein, besser als gar nix, oder? Der Panther fit. Pass auf, das ist eine Panzergruppe 2. Ready for recon, sir. So, weiter geht's. Sneaking to position. Endlich einmal. Your units are under attack. Rifleman at your service, sir. Yeah. Shoot 'em all! Ja, da haben wir einen Panzer verloren. Scheiße. Ein unnötiger Verlust. Was war das? Eine Luftabwehrbatterie. Wo steht denn die? Da unten. Sekundär, ja gut. Die verramm ich schon. Destination clear. Du, fahr mal da auf. Ready for recon, sir. Bazooka ready, sir. Moving out, sir. Ja, langsam wird's eng, gell? Panther, fahr mal an die Front. Closing in on position. Der steckt ein bisschen mehr ein. Your units are under attack. Wo? Scheiße. Nur Bante. It's my duty, sir. Destination clear. Get him! Der gschissene Panther. Ready, sir. Scout at your disposal, sir. Kumpel, hol mi weg do. Ready, sir. As you ordered, sir. Oh, wo treibt denn der? As you ordered, sir. Ja, kaum ein Panther geflogen. Was sagt er? Gescheitert. Mir wurscht. Meine Reparatur. Wo tut denn do drin? Officer here. Jetzt mir die fast. Wart einmal. Ja, wart einmal. Ich stell mal zwei Panzer dumm. Zur Sicherheit. Scout at your disposal, sir. Pass auf, Herr Scout. Geh mit rein. Consider it done, sir. Und ihr geht da rein. Let's get things going. Ready for recon, sir. So, kennen wir uns aus? Schon, oder? Rifleman at your service, sir. Ready and willing. Okay, Leute, weiter geht's. Ready for recon, sir. Ich mein, ich muss einmal da rauf. Dauert ewig. Er bleibt bei denen. Und die Herrschaften, die schauen da oben. As you ordered, sir. Falls nochmal einer kommt. Scout reporting. Reinforcements have arrived. Verstärkung. Und da gibt's scheinbar alle 5 Minuten Verstärkung, oder wie? Aber zu gütig. Pass auf, ebenfalls dumme.